Таркхойн Шовхала ша волчу хьошалгӀа кхайкхина хилла боху Нохчийчохь цӀе яххана болу кӀентий. Ӏуьйранна туьха а ца тосуш, теза яам йиллина цо царна хьалха. Цхьаммо инкарло а ца еш, хьешо юучу барамехь яам йиъна хилла цара. Делкъан туьха сов даьккхина, дур бина хьалха биллина цо кхача. Ӏуьйранна шаьш ма-яъара йиъна хилла цара иза а. Ткъа суьйранна чам тобина, гуттар а мерза, тоьлла шун хӀоттийна-кх Шовхала хьешашна. Иза а цара шаьш Ӏуьйранна делкъехь йиъчу барамехь бен ца йиъча, церан оьздангаллах цецваьлла Шовхала хаьттина: «Ма тамашийна болх бу-кх суна гуш берг. Мерзий, дуьру, тезий цхьатера ма йиъна аша», — цо аьлча, хьешашна юкъахь воккхах волчу эвтархойн Ахьмада аьлла боху: «Тхо-м хьан хӀусаме чемаш хаьржа даьхкина даций, Шовхал? Нехан хьаьвди тӀехь дин берстар бац, нехан шуьнехь къонах верстар вац-кх», — аьлла боху цо. ХӀинца со ойла еш Ӏаш ву. Вайн дай оьздангаллина а, тахана диканехь, вонехь. Суна декъа жижиг деза хьуна, суна тӀеда жижиг деза хьуна, суна дуьрниг ма йиллахь, суна мерзниг ма йиллахь, суна дестина жижиг ма диллахь бохуша, маьхьарий хьоькхуш болчу нахана юкъахь ма йоккха башхалла ю-кх, ма гена девлла-кх вай.